Masih adanya sebagian warga nang beraktivitas di jalan kada menggunakan masker menjadi perhatian wakil rakyat di DPRD Banjarmasin, sehingga sekitar seribuan masker pun siap untuk dibagikan sebagai bentuk kepedulian dalam mencegah penularan virus corona. Masih adanya sebagian warga nang beraktivitas di jalan kada menggunakan masker menjadi perhatian wakil rakyat di DPRD Banjarmasin, sehingga sekitar seribuan masker pun siap untuk dibagikan tengah hari Kamis 16 April 2020. Pembagian masker nang bekerja sama dengan Forwadek atau Forum Wartawan Dewan Kota Banjarmasin sebagai bentuk kepedulian dalam mencegah penularan virus corona ini pun dikomandoi unsur pimpinan wan Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Matnor Ali. Pasang, Pak, pasang, Pak. Pasang, Pak, pasang, pasang. Kesehatan dulu. Pasang, pasang, pasang. Kalau nggak buka. Ya, buka lo, langsung pasang. Ya. Pasang. Oke, langsung. Tuh, pian Umi. Ya. Bisa ditambah. Pakai terus lah, pakai terus. Wakil Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Hilya Aulia, wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, pembagian masker ini hanya untuk memberikan rasa aman bagi warga wayah beraktivitas di luar rumah. Sekitar 1.000 masker nang dibagikan gratis ini adalah sebagai bentuk kepedulian warga agar bisa mencegah dari penularan virus corona. Politisi PKB ini pun berharap warga bisa mematuhi aturan nang telah ditetapkan pemerintah, yaitu membasuh tangan pakai sabun wan menggunakan masker. Alhamdulillah, hari ini kita bisa membagikan masker untuk masyarakat. Ini kerja sama DPRD Banjarmasin dengan Sekretariat Dewan dan juga Forwadek. Nah, ini bertujuan kita bahwa DPRD sekarang itu turut berpartisipasi untuk membagikan masker kepada masyarakat dan langsung kita memberikan edukasi kepada warga-warga yang melewati kantor DPRD. Ada tadi abang-abang beca, abang-abang ojol, kemudian masyarakat biasa. Nah, mereka semua kita edukasi agar selalu memakai masker di saat keluar rumah. Himbauan kami dan harapan kami besar sekali kepada seluruh warga masyarakat Kota Banjarmasin yang saat ini kita sedang kena musibah wabah COVID-19, agar selalu memakai masker setiap keluar rumah. Dan itu juga sebenarnya bisa di dalam rumah apabila kita dalam keadaan tidak enak badan atau sakit, karena banyak yang, apa, anak-anak kita atau saudara kita di dalam rumah. Jadi mungkin tidak cuma di kita keluar rumah, tapi kalau keluar rumah itu wajib kita harus menggunakan masker dan juga kita harus menjaga kesehatan dan kebersihan kita. Hilya Aulia menyatakan bila pembagian masker gratis ini akan terus dilakukan agar warga teredukasi wan menjaga kesehatan wayah beraktivitas di luar rumah dengan menggunakan masker.